þurfum við ángríns að flytja. Ég er ekkert lindarið en þú, Armin. Þú veist, býr einhver yfir höfuð í þessu krumma skuði fyrir vestan? Jú, fullt af fólki. Þetta er rosalega vinsælt bæjarfélag. Fólk streymir þaðan úr borginni, alveg í hóp. Mamma mín, ég myndi nú ekki fara að kalla átinnar og strák og einstaða móðurnars hóp. Vuð er að prófa okkur, þrautreina okkur. Halleluja! Halleluja! Hvern dag sem drottinn gefur, leggur hann fyrir okkur einfalt að þraut. Og hann segir, hlustið á söng hjartans. Ég býði ykkur hjartanlega velkominn í okkar litla og auðmjúka bæjarfélag. Nú syngjum við saman sálm númer 17. Ó, þá náða eiga Jesú, enga vin í hverri þraut. Ó, þá heilla halla meira, höfði sín í drottins skraut. Í dag bjóðum við velkomin til okkar í söfnuðin ný sóknabörn sem voru að flytja hingað á höfuðborginni. En það eru þau Ellen Axels og sonur hennar Anton. Er það ekki rétt hjá mér? Aron. Hvað segirðu? Brýndu rausninga, drengur. Leyfðu drottni að heyra róminn. Aron. Aron Hansson. Aron. Einkennilegt nafn. Er það erlent? Nei, það er alþjóðlegt. Alþjóðlegt? Það eru biblíunni. Nú förum við öll saman með bænum. Faðir vor, þú sé fleta í þín spor, trúin eigur tröst og þor, er ég lífsins lætur skor. Amen. Ellen, þetta er kona mín hún vera. Ég vildi samt dóttir að vera. Og Eva dóttir okkar. Svo hefur eitthvað brugðið sér frá. Henni systirinn er nú aldeilis búin að hlakka til að fá það yngar. Já, Georg og Helena hafa reynst mér mjög vel. Þau var bókstaflega að bjarga lífi mínu. Já, það er bara eins og það er. Alltaf reyðu búin til að liðsina þeir sem minna með eitthvað sín og lítilmagnir að ná skóla. Já, það hefur ekki verið neitt fyrir hann svo sem. Hvað segir? Já, við höfum hana Ellen bara í gestarbygginu. Það er hvort þau eru aldrei neitt. Ekki nema þegar gestir koma. En þú, Aron? Hvar erum frækkaði búin að koma þér fyrir? Já, manstu þetta gamla geimsturvandunum fyrir ofan bílskorið? Það sem kemur veitra þetta ekki. Uss, minnst ekki á það. Rök og hálf ógifælt kompa. Nei, sko. Ekki. Hannig er það. Já, við breytum þessu þannig að við settum uppleitt keimblátt silkiveggfóðir. Súkkulegaði brúnt ríatætti með gulum rósum og húsgögn úr byggingavöru var markaðurinn hann til. Vá, þú segir ekki. Ó, jú, því miður. Hvað segirðu? Hver er þetta maðurinn að flytja til ykkar? Herðu, maðurinn ætlar ekki að flytja til okkar. Nú? Nei, við erum skilin. Já, skilin. Já, hann hljópst á brott til að finna sjálfan sig. Aron. En hann fann ekki bara sjálfa sig, mamma mín. Heldur tvær ungar konur í leiðinni. Aron, þú veist hann að bæna. Ég vera veistu, ég bakaði fjóra skúffur af möndlökakvöldi nýrri glænirri uppskiptur og konu nýja móðumálskennara sem þegar við framhaldsskólan. Gjöldu svarað þetta himnast, þú voruð þið háð þessu. Alla en ekki að skella hvað, sýst ég við dæmdilega lega fyrir kynast húnar í. Kjöldu með þetta fyrir mér, mamma? Já. Jæja, tilbúin að byrja í skólanum? Já, það er nú búið að skrá drengin og hvað hérna. Mennti máttur. Segðu mér, Kristófer, hvernig er hann þessi nýji móðurmálskennari sem þið Hinrik voruð að ráða skólanum? Það er nú ekki komin reynsla á það ennþá. Nei, veistu, mér líst bara alls ekkert á hann. Varstu búin að heyra af því hann ætlaði að láta krakkana lesa einhverja viðurstyggilega grófa skáldsögu á bókmenntaðinni, veitur? Jú, Clockwork Orange eftir Anthony Burgess. Vafasöm lesning. Veistu, ég fengi margar uppbyggingar út af þessu. Eru þið félagandi bara ekki búin að lesa Clockwork Orange? Þetta er frábær bókmaður, alveg frá upphafi til enda. Klassík maður. Ertu mikið lestra hestur? Já, það er þetta samlítið. Það getur vel verið þessi flokkur órans, þykki klassík í höfuðborginni, en ég get sagt þetta, vinur minn, að hér hjá okkur þá þykja svona bækur síðspillandi.
Já, það er til margar fagbókmyndir sem fara mun betur með óharðnar sálir en þessi saga. Til dæmis, Stiklustæri filmur, alveg klassísk bók. Já, fyrir börn. Hei, pabbi, fyrirgeðu þér, Sara og stelpunni var að fara út í kvöld. Út hvert? Æ, bara fyrir garða til það. Fyrir garð? Já, mögum fara. Gerðu það. Það er skóli á morgun. Æ, pabbi, please. Viltu ekki spurra mömmu þína? Jú, við erum búin að lefti í sko. Og hún sagði sko lagi hennar þarna, ef það var lagi þín minn. Svo er það lagi þín minn. Segjum til tíu. Yes, þú ert æðisleg. Tíu. Takk að kjálega. Það má ekki bjóða til snæðings. Öngum til bars. Hæ. Hæ. Ná, halló sæti. Þetta er ekki sæti. Aha. Hár, grannir og sexy. Fóli, þú passar alveg í starfslýsinguna. Halló, gjöru svo vel að taka númer og fara aftast í reiðina. Ha? Nú aftur hverri? Nú, hver annari en prestdóttirni sjálfri. Komi gamla stríðslampinu augun og allt. Fyrirgeðu, ég veit bara ekkert hvað þið eru að tala. Hei, Eva. Hvað þarf þú að fara? Gerti. Hei, forget! Í morgun. Æ, bara eitthvað líffæraflutningu frá höfuðborginni eða eitthvað. Borga lúsertan, sagði það. Vissi það. Með allan þann sjarma og coolheit sem fylgir því að búa í stórborg. Býttu, á maður að vera afbrýðisamur eða? Það ætla ég nú rétt að vona. Tony, hvað heldur að setja að gera við prestdóttir? Alveg skuggaleg túndur, gáði. Alveg skuggaleg túndur, einu. Tæpast af að, tíkin er alveg gæð.
sérna Kristófer. Þú varum við Garðar leitaðir. Vinkonu sé svo að ég fyndi þig hér. Jú, sjáðu, við vorum við þetta á leiðin upp í Garð þegar að... Mömmu innum þetta í hug getur þig kallt. Hérna, blessaður, séra Kristófer. Hérna, við sjáum þessu messu. Nei, messu. Hérna á sunnudag, í kirkjunni, í messu. Eva! Já, það er ekki þér. Eitir ekki Eva? Nei, fljótur og læra. Já, hann er kirkjunni, mættu. Já, eða fyrir utan kirkjunni, hann er með pabba hennum og... Ó, lítill heimurmaður, hérna. Ég er sérst að nýja strákur hann í betnum, þetta er Arn. Nei, vá, sko strákin. Heyrðu vinur, þú rakst utan. Fyrirgefðu. Ertu blindur? Ég sagði þér fyrirgefðu. Hey, þú ert nýjist rákurinn á borginni, ekki? Hver veit? Nú, minn með stæla, ha? Sko, sjáðu til, kallir minn. Ef einhver hrindir einhverjum hér í þessum bæ, þá mér hrind tilbaka, fattar. Og fyrirvarir eru tveir aðrar, farnir að hrinda hver öðru, fattar. Það þykir ekki alveg nógu gott í þessum bæ. Fattar? Já, ég fatta. Ok. Ok. Hérna, segjum þess að deitt. Seldið eitthvað kallmannsvita sem getur henni það? Hvað átti þetta að vera fyndið? Nei, þetta er fyndið. Eins gott eru þegar ekkert að hlæja mér. Ég annars drefði. Herðu, hvernig væri það núna? Drefðu bara í, ég drefti mig bara. Já, drefti mig, segi ég. Og þetta er að fyrsta sem ég heyri með lífsmarki þinn ég flutti þetta krumma skuði. Aron Hansson heiti ég. Og þú ert? Mikki. Mikki. Bara Mikki. Ok, Mikki. Segðu mér eitt hérna. Hvað gerir ykkur svona til skemmtina hérna í þessu krumma skuði? Já. Fyrir utan það náttúrulega, er ekki með ykkur diskotek hérna? Nei. Engin dansstað. Bíó? Nei. Vítalegur? Nei. Þeir alltaf að það á pitchin ekki? Nei. En það er tjálsnað hérna bak við ellin. Nei. Það er geðvikt. Já, finnst það ekki. Ó, jú. Ég gæti ekki ímyndið mér að fá að gera saman þig á hverjum einasta degi. Og hvað er það? Ekki nei. Ég er lítið fyrir lull, að labba finnst mér mesta bull. Gagnu hægt er kallinn hvað, hvað ég ekki geta það. Ey, geta hvað, nú, að standi í stað. Ekki heldur, hvað eru? Ekkert. Kallinn bar mér böðvað bull og bar mér meðal eitthvað sull. Ekkert gagn þó gerðist það, en þó gagnstönd finnst mér að. Já, getu hvað, nú, að standi í stað. Því þar sem ég fættist, fólk aldrei lættist, þú hefðir fílað það. Lítil var lífsgleði manns, aldrei stans, af og frá, disk og dans, horfðu á. Þú ert ekki eftir að enda sleiki þessum bækóðum. Þú glataðist það, hvað ég hati hennan stað. Og snemma tak á þessi tak, hafa tón á minni raust. Fór að hefja þetta skak, þú vingar til sér tilkvæmt laust. Því hefði ég reynt, því gleymi seint. Þegar ég dansa við dólversan dans, og fulla að hafa ég hafið þann stann sem þarf í það. Ó, græ, já, ó, nei, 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 ó, nei, nei, nei.
síður lík en að standi í stað. Ó, já, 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 já. Heyrðu mig nú, drengur. Hvað þykist þú vera að gera? Ég var bara að segja mikka einn aðeins á höfuðborginni. Höfuðborginni? Já, veist, hvernig að lifa nefnir Siri, you know? Siri never sleep, sko. Mér sýnist nú ekki annað en þeir værið að gera svolítið annað. Hvað? Já, þetta nú bara nokkuð dansbor, svona. Dansbor eins og við gerum í klubbunum heima, svona diskodans. Heyrðu mig nú, drengur. Hér er bannaðu dans. Hvað meinar bannað? Kræst, hlusta á mann. Hvað? Já, er þetta svona skólalóðin. Bannað afa gaman. Ég skil, kemur ekki fyrir áttur. Svona útúsnúningar ganga kannski sem sniðu heiti í höfuðborginni, en hér í þessum bæ er hátur okkar að tala skilmerkilega og vífilengi laust. Já, ég vinna bara. Þú voru að glöggva á því, drengur, að hér í þessum bæ er bannað að dansa. Með lögum. Er maður hvergi dansa. Aldrei. Mikki, hann er að djóki í mér, hægt ekki. Er þetta svona nýi strákurinn dæmi hérna. Ok, ég tekið hinn. Mikki, viltu gjöra svo heila uppfæran minn? Sjálfsagt. Það er ólöglegt. Hvað? Að dansa? Skitti í því mann. Allt úr kjast. Er þetta? Fyrirgefðu henni. Okkur þykir þetta mjög leikur. Okay. Og sérstaklega Aron. En það ekki? Sko, sem Aron var henni að segja er að þessi lög hérna í bænum, diskotek, lögin, dans, lög. Ég skal hrista úr mér sko nátt. Ég hef ekki tíma að vera svona rugl. Ég vil sjá okkur báðinn á skrifstofunni minni strax eftir skóladag. Svona, ára með ykkur. Mikk! Hvernig þú talaði við skólastjórann? Þetta er áralega lengsta setning sem þú hefur á ævinni sagt. Shit. Já, fyrir utan þessa sem er áralega næst lengsta setning sem þú hefur á ævinni sagt. Bara upp að kynntjú, ég skildi þig bílum en eftir þar. Váka þú að skúli í skólanum í morgun með það. Rosaleg, fannst ekki líka reglur. Aha. Veistu, mér finnst nörfulega svo æsandi hopp þegar strákar ég var kjaft og standi með hárun á fullorða fólkinu og yfirvöldum á allt. Fannst ekki líka reglur. Aha. Var manninn svo alvara eða hvað? Já. Eins og dauðinn sjálf. Það er bara virkilega bannað að dansa hérna. Já, og hefur verið alveg síðan slysið og haft á. Já, alveg síðan slysið var. Veitu, slysið, hvað er slysið? Sko, það voru fjóri krakkar sko. Hér á bænum, vinir okkar sko. Bara aðeins eldri við. Þau voru sko koma heim á balli fyrir austan. Og lendi hræðilegu bílslysi. Fjóri krakkar? Mhm. Og dóið öll? Já, sko. Þegar héraðslæknir mætti viðtal í blaðinu, urðu allir brjálaðar inn í bænum, sko. Hann hélti fram að það væri áfengi blóðan á krökkunum. Að þau hefðu veist verið undir áhrif. Áfengi, sko. Þau, ekki bílstjórinn líka? Ég veit það ekki. Það var aldrei sannar. Nei. Hann byrjaði bara að kenna öllu þetta. Þú veist, áfengi, eitilifum og náttúrulega rockmúsinuganga, svoleiði, sko. Og dansi? Já. Hjælti fram líka að þetta væri bara alltaf sinnsamlegt. Brota boðorðum eða eitthvað svoleiðis. Þú skalt ekki dansa. Já, bara allt væri sinnsamlegt. Að rockmusík væri frá helvíti. Að þarna dans væri svona tjáningaform djöfulsins eða. Veitu, ræður presturinn svona mikla staðnum minn? Ræður, hann séra Kristoffer. Hann ræður öllu. Hann er mátturinn og dýrn. Að eilífu, amen. Halleluja. Vá, halló.
Það má sko eiginlega heldur ekki spila lög. Sko, hundið að semja lög sem banna lög? Já, nákvæmlega. Já, ok, ég held að flytja þetta land væri bara sem svo að flytja inn í eina stóra, fullkomna, superheilbrigða fjölskyldu. Við skulum sko aðeins segja þér frá þeirri fjölskyldu, vinur. Ef þú svo mikil sem hreyfið hérna í bænum, fer kraftamaskínan í gang. Og ef þú svo mikil sem snýrðir við út um götu, er einhver komið út um glugga. Og það er alveg á hreinu að ef þú ferðir við strikið, vera neyksnarkór bæjarins að syngja einróma. Og það eru augu allstaðar. Vertu varum þig, augu star og mýr, viltu vara þig? Ekki segja nei, svona yfirleitt, ekki reynar okkar feil. Einhver í fjarska fylgist vel með þér. Ef þér finnst þú vera einn og sjö, einhver með Elsku ég frið, bæ bæ. Bönnu líka. Ángríns, þetta næst ég verið rústla. Heika munnsum! Slökktu á helvítistólestri, núna, til eins! Þeir banna hér með lög! Hún er móðinn að vefa. Skalt, ef þú brúka kjátt, ert í djúpum skip, í súpu situr. Og þér er aldrei fari en augu tvö. Er út í glugga, kvöldin klukkan sjö. Á jafnmörgum vikum sem þú hefur verið dreiningarinn á skólaskrifstofu til mín vegna einhvern svona máls og nú ertu settur í straff frá öllum karatímum fyrir fullt og allt. Ég borga sektina. Ekki orð frá
þér, Ellen. Og þetta framferðið í karatetímanum í dag geti kostað Georg starfið. Áttaðu þið á því hvað við hjónin höfðu mikið fyrir því að útvega þessa vinnu, ha? Já. Varla liðin mánuðu og það er þegar búið að reka þig. Hvað gerðist þá? Ég veit að ekki mikið kíkti bara við og hvað við erum að skipta okkur peningastæli fyrir sig. Svo því ég opnaði kassan og verslunarstjórinn bara alveg sækó og ásækja að minna var stolið úr kassan. Það verður ekkert skrítið að því allt sem þú gerir getur bæni fær fólki til þess að vera tólftryggir. Nei, ég vildi ekki bara leita á mig. Þú erum svona að leita í auðvitað herbyggir minni hvort þér. Á, skammast við, segir það. Byggjum að framlega þurfið. Ég veit vel að ég ekki það með þér. Já, það er alveg að drullu raun. Tónlist er uppbyggileg. Hún ruggar fólk ekki í rýminu, hún setur fólk ekki út af laginu. Hún er með öðrum orðum ekki af veg að leiðandi. Og hún auðgar andan. Ertu að undirbúa stólræðina þína fyrir laugardaginn? Mhm. Manstu þegar ég sat í messunum hjá þér í gamla daga? Á Kórbeggjanum. Ég gat setið tímanum saman og hlustað á því, æfa því og ræða með því. Manstu? Hvernig getið gleymt því? Og þú hneigðir þig og ég klappaði fyrir þér, manstu? Jú, sú var tíðin, þú ert náttúrulega hætt því núna. Kristoffer, veitu, sagði ég eitthvað vitlaust þig að? Nei, þetta er bara erfið dagur og pabba hann, minnska mín. Ég get svarað fyrir mig sjálfur. Eva mín, viltu ekki hjálpa mér að leggja borð? Nei, ég er ekki svöng. Kristoffer, þið tvö talið saman en segir ekkert. Það er eitthvað reiður út en ég öllum bænum segir þig á hvers vegna. Ég er henni ekkit reiður, ég er bara áhyggjufullur. Komdur þá að efninu. Hefurðu séð það með sem drengt þarna? Tónaði hvað þetta kalla sig. Síðast er ég kom að þeim, þá voru þeir að... Já. Þú ert búin að segja mér það. Drengurinn hefur ítrekað verið handtekinn. Hann er á sakaskrá. Því menn meira sem ofta á mótanum, því meiri áhuga hefur ef þeir verið með hann. Og hvað? Á því þá bara að sita og gera ekki neitt? Já, mér finnst það. Við skulum hætta þessum rökræðum. Rökræðum? Ég finnst eins og ég hafi labbað henni með að predikunni þær. Í öllum bænum. Hættum áður en við segjum eitthvað sem sjáum eftir. Hvar er hetjulundin nú sem illa konu mest? Hvenær kemur hetjan sú sem heilræðin kann best? Kemst ég af án karla, það held ég hér ný. Yrði ekki alveg mögulegt
glötu í fallbyggingum. Íris, hvernig gengur þér annars með þessa ritgerð? Herðu, alveg rosalega vel þakkað fyrir. Eva, vá, takk fyrir að lána með þessa ritgerð. Þetta er svo skemmtilega ritgerð, að ég veit óskast ég vil lesa bókina eða það. Þið verður samt að flýta ykkur, þið nefnilega kópir hana eftir. Hvað heitir þessi bók hans? Sultur eftir Knut Hamsun. Sultur? Og hvað er hann eða? Nú, sultur, eða það ekki? Nei, stjúpið, hún fjallar mann sem er að drepast úr sulti. Þú meinar sultur? Nei, sulti. Nei, Eva mín, þarna klikkar þú að fatta. Sko, það er sulta af sulti frá sulti til sulti, ekki sulti. Ok, ég gefst upp. Hæ, Mikki. Hey, Mikki, hvernig beygir þú sultu? Hvernig beygir ég sultu? Ok, Rakel, þú sér bara myndina þegar hún kemur og málaði dögt. Jæ, hvað segir liðið? Bara svo chill á. Góði fíli. Ok. Hæ, Sara. Hæ, Mikki. Sko, ok, ég sé ykkur bara. Ok, bæ. Hæ, Mikki. Já. Er það eina sem þú hefur að segja? Við tvö, er það alveg ömuleg, kræs. Hvenær ætlið að fara að ræða saman? Eins og eðlilegt fullorðið fólk. Vitið þið? Hann Mikki er bara ekkert fær að ræða saman eins og eðlilegt fullorðið fólk. Ég fíla það svolítið að strákum sko. Hei, lúki, lúki, Aron! Hei, Aron, hvernig fílar hann nýja jobbin? Svona lala. Allavega, þetta er annan dagurinn minn og það er ekki búið að reka búið. Nei, vá. Hugsalegt að þú sért bara komið framtíða jobbin. Það hver veit? En já, hérna, en er ekki svangar og eitthvað, fann eitthvað fyrir ykkur að... Diet Coke fyrir mig, takk. Diet Coke fyrir mig líka. Muchas gracias. Rakel? Er örbílgöfnir komin í lag? Betty, er örbílgöfnir komin í lag? Nei, jú, hann er komin í lag. Já. Aha, þá ætlum ég að fá tvöfaldan jumbo ostborgara með hrámjög, sinnebi, majonesi, mikil kottilsósu og stóra skattafinnsku. Og Diet Coke. Já. Eva? Æ, veistu, það er ekki að matselni. Ég fá. Já, Mikki, hvernig gengur þér á Söru? Ég veit það ekki. Með svona ógæsla sæta og það er bara skilabrikum, anskotum hún að segja. Þú tala hraðar en nokkuð manneski sem er á æfingar minns. Það er þú gera svo graf. Eldri. Já. Hvað er þetta stelpur? Ég var bara að stríða. Þetta var nú meina stríðni góða mín. Hann var henni borgagæði og ekki reyna að segja mér að kveik ekki svolítið í þér. Þú ert svo sjúk ég að koma segir í burtu. Á kappum þú potið strætalega nautabókar. Já, þú er marg oft sagt að eina ástæðan fyrir að lesa þessa bækur sem ég getur komast að gæja í burtu. Nákvæmlega. Með því að lesa þessa bækur, stelpur mínar, finn ég gæja sem vekja áhuga mér. En hvað með Aron? Já. Hvað með hann? Hann er náttúrulega handsome. Handsome? Hann er mestalegi svolítið cute. En meina, hefur hann eitthvað í tóna þennan út úr fríka stór háskalega dóttur? Sem er ekki bara búið að reyta skólanum, heldur búið að gera brottakam fyrir fullt og allt við tjaldstæði allir heimlið. Aha. Nei, ég held nú varð. Nei. Hei, krakka, eigum að fremja smá glæð? Frjóta laug, eða eigum við bara að spila það? Já. Tóni sér þið flörta af hann ef, þú dead meat. Engar á ekki maður, hún verðið mér alltaf viðurlits. Allara, þessu fíldið eins og galdast. Tóni getur lað með þið bara þetta. Mikki, þú ert alltaf á snöggum þetta ykkur fæti. Mamma segir að þetta sé fæðið engar þig. Mikki, þegið nú einu sinni. Ok. Segðu þig hvað það finnst þið mér. Hvernig að geta sagt þig það að þegið? Æ, ég vil ég láti ekki að Eina sem ég veit er að hún hefur alltaf verið heilmikið kist. Og hún er sjúkið. Hvað er kraftaðið maður? Eva er svolítið gefin fyrir vesen. Og þú hefur svo sannlega sýnt og sanna öllum mér í bæn að þú ert vesen. Með stóru vatnum. Ef ég bara hitti gæja sem er frumkvæðið. Ef ég bara hitti gæja sem er takkús að blessu sígrættu minnar að kyssa mig.
ef ég bara hefur að hitt einhverja gæja. Hvar er hetjulundin nú sem heillar okkur mest? Hvenær kemur hetjan sú sem heilræðin kann best? Mér er samum stráka í og svona hér bygg. En er ekki alveg ömurlegt ef hann væri ekki til? Hver? Sá eini sanni. Fíbli. Nei, nei, þú sér það bara sjálfur. Heið þú hana, dvergurinn. Þú varst leðið með stelpunum við það. Sko, þú hlusta þú á mig. Þegar ég segi hittum einhverstaðar, á því það hittum einhverstaðar. Það er ég fá löggildan dómtúrt til við skilja hvað er að segja þetta. Nei, þetta er alveg rétt hjá. Nú mér bara að slaka á. Nei, þú ekki að segja mér að slaka á. Þú skalt aldrei segja mér hvað ég á að gera. Ég veit vel hvað álita þessar vinkonuðunar að hafa mér. Það er bara fokkin kjaftaði. Ég geggjast lega kúl gæi.
Og það vita allir í þessum bæ sem eitthvað viti í rafskjöldinu. Og sem vinkonunnar eru bara vangefna fermingapíur sem ættu að reyma sig í Barbie. Kottu. Nei. Hei, ertu sljó, drullar hjólið, núna. Nei. Fyrirgefðu þér, halló. Ég sagði nei. Hvað meinar? Ég sagði nei, hvaða hluti af því er óskiljanleg. Sko, þegar prestóttinni segir nei, þá var ég svolítið graður, kottu. Tóni, láttu mig vera. Ertu gamli? Það heyrist alveg að segja nei. Það heyrist til ekki koma þetta við, kannski. Æ, alls ekki. Kannski fá þetta að gera þetta? Gæti í kvennfélaginu, eða? Það eru góð kvöldið, við kannski bjóða þær bensín á sláttuvélina þínu. Hei! Þetta er kannski kveikjara bensín. Hva? Þetta er að vera fyndin, eða? Nei, ég er fyndin. Þetta hefum aldrei verið formulega kynntir. Aron Hansson heiti ég og þú ert. Gæti ekki verið meira sama hvort þú heitir Aron eða badminton, veist? Druddaði við lúkir burtu og druddaði til anskóta. Hei, Tóni! Þú ert ekki að snabba búti slagsmálum. Þá er það ógeðin mínu. Hvað það? Gjörðu þessu? Hvað það? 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 Hei! Halló! Þú vandur að þetta? Nei, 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 við varum bara hérna að fara yfir helstu reglur og staðurins. Við hérna fasta kúrunum okkar. Já. Þetta fyndi, já. Hei, þú, Casanova. Veljan er staðið fyrir fatta. Það er staðið frátekið fyrir þá sem eigum við líkamlega það sem er að stríða. Ekki andlega. Sko ekki lokið. Arnú. Af hverju mátti ekki lemmið það gæði? Mikið minn, myndir nú góða mamma þeim segja þér. Ekki vera að skjóta mís með fílabysu. En nú ekki skóli hjá ykkur eld sem ykkur á bróðir. Það er allt nú líka að væri úti, veist það bara. Allir heim í áttinn og byrðið bænum þegar Arnú að fara að sofa. Arnú, heyrðu mig sem snöggvast. Já, ég veit. Það er ekki að koma aftur á morgun. Ska skilja sér svintu áður en ég fer. Heyrðu mig nú, ungi maður. Þú mætir hér stundvíslega eftir skólum okkur. En það? Þá láttu nú ekki þessu apaköldur. Snilpa! Annarkort er þú mjög hugaður eða alveg sérstaklega heimskur. Hvort endur þú? Ég er bara ekki búin að gera það upp því með það. Hæðu, ég fylg ég að heim. Komið að mínu dálæti. Sniðgríma. Svona, skoðu fingandi lengur. Mikið ertu nú horað. Fólk út. Og yrtu því, bró. Stíga. Þú ert að setja í tíma, Aron. Þú ert að setja í tíma? Aron! Til þannig að tveið, inn á skrifstofu til mín. Alveg undir eins! Þið veitir hvað þið að gera. Hvað gengur eiginlega á? Hann er meittur, sérðu ekki augað í honum? Og hendurnar, bara alveg knessu, sérðu? Allt í lagi, ég er að hlusta. Hvað gerist? Það var ekkert maður. Jú, svona drengur, ég var alltaf gaman af góðum sögum. Sko, eftir að Aron fylgdi mér heim í gærkvöldi, þá réðust að honum nokkri strákar. Já, dulbúl, allir með skíðagrimu og sást ekki fram hérna. Ég er enn að hlusta. Þau börðan bara. Einhver sem þú þekkir? Einhver sem ég þekki? Ég tók ekki einu nöfni þeirra ef það svo átt við. Sko, ég get sagt það, vinur minn, að þegar þú ert ekki að baki brotnum til að stofna til vandræða, þá leita vandræðin þið uppi. Og af hverju sagður okkur helenningi frá þessi gærkvöldi? Ekki að þú þurfur að ímynda þér ég takk eitthvað vægar á þér vegna þess að þú ert venslaður með. Það er alveg á tandur hrein. Eva,
mér er hlýtt til þín. Ég og faðir þinn erum bræður í Kristi og ég hveti eindreið til þess að halda því frá honum aðra. Það er nefnilega beðin að hafa auga með þér. Já, varfæl. Pabbi hefur hringt í þig. Ef þú ert samvinnuð því, þá verður allt mun auðveldar til frambúðar. Fyrir ekki enn að pabbi minn heyri þér, hættur þú að bögga mig? Ég held að mér sé nú engin hættu að hringi þig mikið um þessu. Herðu, þú veldum ekki raskat það, kóðu minn. Rutta kjafturinn á þeirri, sagði það sem gerði það verkum að faðirinn fór frá okkur á sínum tíma. Hei! Teldu upp á tíu. Mamma segir alltaf teldu upp á tíu. Já, ég ráðlegg þér að fara ráðum á þessu kunningi aðeins. Eva, vill þú ekki fara aftur að æfa? Og þú, drengur, nú skaltu skella þér á magan og taka 30 armbeygjur. 30? Ertu ekki að djók í mér eða? Jó. Það ætla að segja? Hann er 50! Georg, hann er ekki að látast, hann er alvöru meittur. Nó, þakka þér fyrir sjúkdómsgreininguna, doktor meittur, en þú mátt líka taka 50 armbeygjur. Og ef út í það er farið, þá megið þið allir taka 50 armbeygjur. Svona ákviðin! Ein, tvær, ég heyri ekki ykkur telja. Þrjá, fjórar, gott, gott, ekki nema 46 eftir. Fimm, sex. Það er að fara hérna. Sjö. Já, við sínum það. Hei, Aron, þakka þér kærlega fyrir þetta. Sorry, man. Það bara sé bær, hann er svo gjörsamlega glada. Ég er að hlusta. Ángels mikið, það eru allir hérna. Fuck off. Ég er enn að hlusta. Allir að dufna ykkur um boðum og bönnum og þvingunum. Vá, wow, halleluja. Ég er að tala í áður, sko. Amen. Þú fáið hvergi út af þessu. Æ, ég skil alveg hvað það meins. Heima gat maður allavega að fara á diskótek. Betur fiskar bara Georgum á danskirtum. Ég, óh, Mikki, þú ert svo, óh, oh, ert svo, ert svo, hvað? Þarna kom það! Hvað? Yes! Hvað? Böðum ball! Nei, ertu ekki að klikka það maður? Böðum ball og gerum alltaf vittist inn í bænum og nærlingandi sveitum. Þetta kallar maður gott að lafa að byggja vesinn. Það skur á ávísun og vandar. Nákvæmlega, drífum í, þú drífum að koma í dekka. En ertu tilbúin að berjast í prestum? Já, ég er tilbúin að berjast í prest. En hvað með bæjastjóð? Já, ég líka reyna að berjast í bæjastjóð. Stráka mínir, ef það er eitthvað þessi vil að berjast fyrir, þá er það frelsi, ok? Látum ekki trafka á fyrir. Þessi lög er ekkit annað en brot á mannréttin. En það eru allir að standa saman. Það er líka allir. Sæmið þeir stöndum mér, sturlaði börnum mér. Ég skeið ekki það, snýtið þeim sem standa í stað.